nuit de doute et de ténèbres pèse mes doigts tremblants comme un sceptre abdiqué. Manquerai-je au destin que vous m'avez marqué? Ou mon nom vivra-t-il entre les noms célèbres? Seigneur, interrogez mon œuvre, elle répond que mon labeur fut grand et mon âme sincère, tel que l'épi d'or fin jeté sur l'air, qui, frappé des fléaux, éclate en grains féconds. Mais les hommes, beaucoup m'ont ignoré, les autres, indifférents aux cris profonds jaillis du cœur, opposent à ma voix ce silence moqueur, par où le siècle ingrat accueille ses apôtres. Pourtant, s'il est parmi les fils du sang, s'il est un être pitoyable à ses frères, qu'enivre cet âpre instinct d'aimer, de pleurer et de vivre, que le sein maternel nous donne avec le lait. Si, modulant la strophe émue et cadencée, sur sa gorge orageuse où grondent des sanglots, un poète a soufflé son âme dans les mots. C'est l'homme dont ce livre affirme la pensée. On se tait, soit, Seigneur, j'en souffre, soit, encore, je consens au silence et que nul ne m'écoute, mais, lumière des cieux, épargne-moi le doute qui brise les plus fiers esprits dans leur essor, et que l'ange de l'ombre et de l'inquiétude qui plane sur les fronts laborieux le soir n'ajoute pas pour moi des gouttes de vin noir aux brûlantes sueurs amères de l'étude. L'aube, lente à venir, verse par un carreau son jour blême où jaunit ma lampe solitaire. Et voici que s'élève en moi la voix austère que toute âme profonde a pour secret écho. Dédaigne, me dit-il, une plainte si lâche. Va, trempe ton regard et ton cœur en priant dans la neuve clarté qui pointe à l'Orient, et reprend avec force et l'outil et la tâche. La mitre de l'orgueil te tombe sur les yeux. Écarte-la. Sois humble et réponds à quel signe. Ô rêveur, connais-tu que tes tempes sont dignes de goûter la fraîcheur d'un laurier glorieux? Luit-elle entre les vers de feu que ta main trace, cette strophe d'eau bleue où, prompte à s'émouvoir, la Vierge, se penchant comme sur un miroir, sourit de retrouver sa pudeur et sa grâce? Peins-tu le véritable amour, chaste et puissant, l'esprit épanoui dans la chair invisible? Ces couples purs dont l'âme, au soir d'un jour paisible, se hausse vers le ciel d'où le soleil descend? As-tu, pour attendrir les mères douloureuses, évoqué les enfants naïfs, beaux et bouclés, qui jouaient, chantaient et sifflaient dans les clés, et dont la douce cendre emplit les tombes creuses? As-tu salué l'aigle encens des drapeaux lourds, et chanté par une ode où s'enfièvra ta race, le régiment qui marche à la mort et qui passe, dans la rumeur roulante et sombre des tambours? As-tu mêlé ton cri suppliant à l'hommage que la création apporte à l'éternel? Ton livre-t-il sa voix dans l'hymne solennel que forment les torrents, les mers et le feuillage? Enfin, comme un grand vent qui flagelle les blés et les fait murmurer d'un horizon à l'autre, as-tu d'un souffle fort ouvert aux jeunes apôtres un sillon frissonnant dans les peuples troublés? Sois humble, la parole intérieure expire. J'écoute encore, docile à l'austère conseil. Je laisse fondre au feu apparu du soleil mes vers, hélas, gravés dans une vaine cire, et buvant d'un regard amer l'or et l'azur que
la nature épanche en mourant de son urne. J'offre à l'éblouissante aïeule taciturne mon âme résignée à son destin obscur.